Менің әкем құрылысшы, бәрі сонымен ақылдасады. Бірде бір ғимаратты онсыз тұрғыза алмайды. Жақында мынадай Астанада үлкен құрылысын аяқтайды. Ондайды Америкада көрген едім. Әлде Малайзияда ма? Есімде жоқ. Менің әкем өзінің құрылысшыларына айтса, Қазақстанда сондайын салады. Бірақ тек 5 жылдан соң. Үс сапардан оралған күтеміз. Бәріміз сағындық. Әсілсе анам, түнде үнемі жылаған естеймін. Атам да, әжем де сағынды. Алайда ол жайында айтқанды ұнатпайды. Ештеңе етпейді. Мүмкін одан ертерек те келіп қалар. Сосын бәріміз бірге боламыз. Ал мектептегінің бәрі ақымақ.